Kas teadusest on kerge või raske aru saada? Kas tahaksite rohkem kuulda adhesioonimolekute inhibitsioonirajast või näiteks tauleptonite ossilatsioonist? Sellised keerulised sõnad on kõige kindlam viis inimesed ära hirmutada ja panna nad mõtlema, et teadusest ei olegi võimalik aru saada. Oi, kui ekslik see arusaam tegelikult on! Seal keeruliste sõnade varjus on tegelikult ka lihtsad ja olulised põhimõtted selle kohta, kuidas teadmised sünnivad, mis on usaldusväärne info ja mis mitte. Kui neid reegleid tunda, suudame ka oma enda elus teha paremaid ja targemaid otsuseid ning näiteks aru saada, kas uudis selle kohta, et klaas punast veini võrdub tunniajase treeninguga, on tuumakas või puhas jama. Teadlased vajavad neid keerulisi sõnu, et omavahel täpselt suhelda. Kuid teinekord jäävad need sõnad barjääriks ette ka siis, kui suheldakse mitte teadlastega. Selleks ongi meil ka teadusajakirjanikud, et selgitada neid lugusid, küsimusi ja põhimõtteid sõnade taga. Kuid ka teadlased ise on hakanud aina enam aru saama, et oskus avalikusega suhelda on neile eluliselt vajalik. Albert Einstein ütles kunagi, kui sa ei suuda midagi lihtsalt ära selgitada, ei saa sa sellest ka ise aru. Püüelgem kõik selle poole, et teadus saaks keeruliste sõnade puurist välja tulla. See on seda väärt.